diselamatkan oleh warga yang lain karena tenggelam. Beruntung nyawanya bisa selamat. Berburu ikan di sungai ini sudah tradisi setiap tahun. Hanya terjun menyambut sungai saat aliran pembuangan waduk sampean baru Bondowoso dibuka. Tak hanya dari pinggir dan atas jembatan, sejumlah warga juga nekat terjun ke aliran sungai yang deras. Sementara di Jember, seorang nenek berusia 65 tahun tewas saat longsoran setinggi 15 meter menimpa bangunan rumahnya Senin sore. Saat kejadian, korban sedang makan di dalam rumah. Atasan cucunya juga berada